UCC implementations Uttarakhand aputhak ili inglong aso mate tribal aso atum aphan akanahok avedetji ma? Karbi Anglong kethek kere atum ahokpet kachiroktok pen rat aphan kapachini kenangsot. Jongsi Uniform Civil Code implement detlote ilitum methang aron ajutang pindeng sumpot haihui kevirdetji lapen ili khei aso atum aphan thedung kanahok mate pherememe angdengsi dokoklo. Karbi pu mate tribal atum nationalism kemandunji kethedung katura dobinong. National news mate BJP central government pen kapangdak ateng ke 27 2025 Uttarakhand along kechengsi India angbong UCC implement detji aphan arni hotlo. Laso ateng pulote pijo pijo pen ke India angkangpi amatsi One Nation, One Language, One Religion pusi jongdamlo. Tangte ili inglong akhei aso atum aphan tribal protected pu akejokvang doji lang ma? Lasi Karbi Anglong KAAC kachari atum Karbi Anglong arat aphan non apor pilo ning kapatheklong alam kethanpon. Lake UCC implement seta tribal atum aphan ke thang akanahok ta ave pulo ma? BJP pen India sorkar kacharipon akemang ajir dingklui pen UCC implement vekji pusi aphongtin MP elections campaign ahut klardak pen mei meeting along jaidak jaiphun ditilo. Seta ili inglong aso atum kachere mek avedun ajok pining 2025 Arkoi 27 achiklo Uttarakhand state along kechengsi UCC implement ji aphan central government pen pangdak phunlo. Lasi bangso aputhak tribal mate inglong akhei aso atum aphan ke pherememe lapen kevirdundetji lapen a-Karbi akhei amatsi jutpo pusi KASA hamphang asong pen pini arni kangsam porphai kethom ra achitim along methang asai hem along pen Sankur Solangdo Karbi arat aphan kachereji aphan choningri padopon. Lapen KAAC kachari kethe keding atum do-an atum aphan ta ning isi Karbi methang alongri longpat pindeng sumpot jutang jubat methang akhei ejeng ejati kacharaikom thipji aphansi choningri padoponthu. Anchot akali angtan pen kevangbom aso aphan council keja atum methang ajakong chepherang ra khangthip avarsai dengserak nangji. Kali pulote PGR VGR alongle kedochom kephrung ketharli kethekthe chot kalisi angton alongle phelang konamana aso atumsi nangcherai thip tanglo. Lake jonghe ilitum Karbi Anglong ingtangpik thepik repik puchi pu chipindak isita Solangdo arat amek thekprong pusi KASA ahamphang asong atum pen jongpon. Lasi council pen prapjin trading license, ILP, inner line permit implement serak nangji. Council along chingvai seraksi methang ajakong chepherang nangpo. Konamana aso atum aning hang aling pen longle phelang beha bepar pachoklem jam longledet nangpo. Aron che-ot thipsi Karbi alongri KAAC atum cherai thip nangji pusi pini KASA pherangke amei along pen Karbi Anglong arat lapen KAAC kachari atum aphan jongpasokpon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Pini dak methang sagamlo KATSSA, Karbi Anglong Territorial Social Security Association. Methang asai hem along nelitum pini pherangke abidun dom aphan kehang pen Karbi Anglong arat atum aphan hini akenangsot mate kecheroktokji aputhak press meet kangni pon kangtung alam pon pulo. Aphrangsi abangke, number isi abangke, son thom aputhak nelitum dopon kangtung mate kedopon nangkok athe lapu-anlo. UCC mate Uniform Civil Code ajir keding tui pen BJP atum agenda ponlo. Election abatai tin sitame alanglitum ke rat aphan ta thandaklo. Laso kethandak pen ajok penang an aningkan nanglebom vangbomlo, latum sorkar nangchari ajakong nangchelonglo, angkur nangchesak long pemesi. Pini 2025, 2025 January 27 abangke pini Uttarakhand along first state lo India angbong, India angkangpi angbong pen non civil code UCC aputhak alangtum ke-implement abang, lake Uttarakhand a-state alongsi pini alangtum ke-implement detji aphan government pen thik tanglo. Laso aputhak abangsi rat atum aphan methang Karbi Anglong mate tribal protected area pu ilitum khei aso atum lapuson BJP atum ajir dingklui pen akemang khei aso aphan keber thipji aphan mate labangso UCC a-constitution mate akemang abangke one nation, one language, one religion. Lasi laso ateng akemang lo pini ke abangke Uttarakhand along pen implement tanglo. Pulotangte ilitum Karbi Anglong mate tribal pu chipumbom, inglong aso pu, Sixth Schedule pu kachibhong isi Karbi Anglong along kethe kiting atum lapen det longri keja atum, thek peme peme, re peme peme atum, rat aphan abatai batai alanglitum kethan. Ahok tong atum kethan loma, mate kepachubai loma, pini arni abangke nangcheng tanglo, bang adim pen ke. Lapulotangte nelitum kamatha dam abangke kechengsi pini Uttarakhand along labangso UCC, Uniform Civil Code nang implement tanglo, pijo pijo pen. India angkangpi amatsi labangso Civil Code abangke alangtum deng. Tangte ilitum labangso alam kachirok tok nangji rat atum anta kematha nangji lapen Karbi Anglong hamphang asong do-an lapen a-Karbi anuttin ta kematha nangji apor ke Karbi hiyan non along social media along kachibohong, kachiputot, kachipinrem tot, hala chot kali, non ke bang India sorkar pen labangso UCC ateng, a-constitution ateng jongsi nang effect lo pulotangte ilitum aphan ke angkur kelongsi ilitum ke India angkangpi pen amatsi ilitum ke Karbi pu, ilitum a-riti niti lapen ilitum ajutang jubak a-Karbi amatsi virdun. Lasi sulangdo Karbi hamphang asong do-an lapen Karbi Anglong arat do-an atum aphan setame kachiningri lapen anchot kali ilitum akhei, Karbi akhei aphan ekejalin songja po lapen songja pi. Lapen non amat BJP a-government pen kacharibom council along kachepahemphu akethe keding atum aphan nelitum bihek amumar setame lapen nelitum KATSSA hamphang asong ning aklong kachiningri lo. Labangso akesung, labangso UCC, Uniform Civil Code, mo ke Assam along ta nang implement det na akamatha lo. Lapen implement vekji pu abangsi nelitum ta labang ke matha thip do. Athe government atum ke abatai batai lo, 2019 MP election ahut pulo, abang ke rat amei pi alongsi prosar lutlo, netum BJP atum jongsi hailo tangte netum ke Civil Code abang ke implement vekpo, pechun vekpo pu rat suri suri alakh alakh along athengno si alangtum ke jaidak. Setame ilitum khei so kilu ajoine kopi tong kamatha lone, kachingthur nangji, tangka nangji, maha nangji, hem nangji, rit nangji, motor nangji, gari nangji, pen ajok methang adet, pen methang alongri, methang akhei, methang apindeng sumpot, methang ajeng ajati, isi pavir detji aphansi ilitum ke tengkam chino dun ong so. Lasi nelitum pini labangso nanglitum aphan nangchohang pen pherangke amei mate nanglitum pherangke abitung athengno pen rat atum aphan kethan kepachini kangtung, thekser atum, reset atum kachirok tok kedo ra methang akhei methang alongri kachiraikomji aphan ning isipet kedo kenangsot apor nangleronglo. Lapusi nelitum ke klemdun thekthedet tahai mene. Setame apor nanglerong apotsi nelitum ke kaphere. Kaphere. Ilitum ke ke-ong doi kali Karbi akhei ke. Kachisorsar pen non anta ilitum ke ning chime thekvangve. Lapuson. Lasi akethedung abang ke ilitum aphan akenohok abang ke doji pu abangsi ilitum thekdam longlo, pini India sorkar, BJP sorkar pen labangso UCC implement, Uttarakhand state along ke implement pon abang ke ilitum aphan ta pijo pijo pen labangso India angkang anta implement detji. Lapen labangso ke implement long abang ke ilitum aphan ta akejok van avedetji. Mante Karbi Anglong keja atum ning theklong pen ilitum isi a-protected, isi raikom thipji aphan ajakong chelonglo ma. La tame council atum aphan arju ingtun duklo. Lapusi bang adim bang state le labangso UCC implement seta Assam along, Karbi Anglong along ke effect fake pura alanglitum rat aphan ning theklong alamthe alanglitum pinangji, jai nangji. Labangso UCC Central Government pen non nangke-implement kecheng 2025 pining aningkan pen non January achiklo pensi alangtum implement pangcheng. Tame, ladak Karbi Anglong along ke ingtangkring asong KSA atum pen jasi suluk sudak atum non ta japlo. Sitame non apor ako ingsam thurilo. Song anta chelangpet si chesonglo. Labangso UCC ke-implement longle, UCC ke-implement lo tangte Karbi khei aso tribal atum aphan ke akanohok thektang lapen virdundetji pura halaso ke Assam angkangpi North East along ilitum Karbi Anglong pen sitame suluk sudak si chesonglo. Sitame pini ke ne-implement pangcheng tanglo sorkar atum. Lapusi ilitum akhei aso pusi ilitum akamatha abangke kechere mek apor nanglerok. Labangsi Karbi Anglong sulang do atum aphan pachini kangtung lapen Karbi Anglong along hekser hekser songjapo songjapi atum chirok tokra methang akhei aphan, methang longri aphan, methang havar hampat aphan kecherai kom khepji aphan nelitum ahin pen choningri. Kali lapu tangte labangso ateng abangke sayokji sitame Karbi Anglong a-Karbi do-an ning isi dosi labangso Karbi Anglong lapen Assam along ke-implement longle pu aputhak abangke chirok tok mate ning isipet pen thursi kachesong angdeng sitame kedeng nangkokji apor si nanglerok pu abangsi nelitum thekdam long. Lasi labangso UCC along ilitum kevirdet nangji abangke, ilitum kevirdundetji abangke thedung binong lo. Lasi ladak ke alangtum akemang abangke Uniform Civil Code along ke one nation, one language, one religion. Lapuson si akemang do pulo tangte ilitum ke methang Karbi atum ke methang chuarti chuphejo do, methang apindeng sumpot do, methang alam ki, methang alam do, iki do. Sitame halabangso aron along abangke ilitum aphan pevirphak. Lasi non Karbi Anglong along pinangan opposition lapen ruling gov atum lapen pinangan NGOs atum tame Hemprek hangji pura 244A amen pen pini Karbi Anglong arat aphan ihi ponphak, ihi ponphak, ihi hiluphak, ihi hiluphak, 244A ta kedoji ma kave ma non ke. Ladak ansi Karbi Anglong arlo angkang ansi chibhong tot akeme alam kaita rat aphan japji. Karbi angbong kethek muchot atum si chibohong mare. Rat atum ke ipeng si do non ta. Akethek kechikrong atum ansi party kachijong, alangtum pulo Karbi te Karbi, khei ke khei pusi alangtum ke meeting mai khei along jaipo. Sitame alanglitum si lapuson kechokche avi ke alangtum si nangthakpo. Rat atum ta ningthelo Karbi Anglong mo arnisi Hemprek along ke methang ahemtun kedo ningthirthip pen dolongji lapen chubuche longpo, chuki chukam longpo pusi matha. Sitame non ke ekevan piji atum, kiri karlam atum kethek kiri atum nangsi jo parni kachibohong. Social media along sitame ilitum nangsi dodun thu sujo. Hala abangke alangtum ta chetherak nai. Non apor akesung ke lake BJP a-Karbi pupedetpo, Congress along a-Karbi pupedetpo, lapen AICC along a-BJP a-Karbi pupedetpo, lapen APHLC along a-Karbi pupedetpo. Non labangso UCC jongsi ke-implement lo pute angton amatsi ilitum aphan ke Karbi asar alamthe ason kaban anok lang tu paket. Aripak kilo. Non ke AICC a-Karbi ta ave, CPIML a-Karbi ta avedetpo, Congress along a-Karbi ta avedetpo, BJP along a-Karbi ta avedetpo. Chipindak imu avedetpo mutu. Itum BJP atum si ong munak, itum APHLC atum si ong munak, itum re munak, itum thek munak, itum si ong munak, hala abang musi yong avedetpo. Angton amatsi avedetpo. Lapusi non labangso apor abangke party alam chipupedet ra, except intellectual atum kachingvai aphrang ra, non pen kachidodunji aphan, methang alongri kachirai ingthipji aphan, nelitum ahin pen, dak pen chiningri dunlo. Lasi, la nelitum ajut ingkui pen pubom, council along ilitum kachari nangji, lapen kachelang nangji aphan, trading license ahin, lapen ILP, Inner Line Permit do nangji pu, chuning 2024 ahut pensi Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Taxation a Secretary aphan ilitum isi alo kedo pilo. Lake labangso alo abang nelitum laso memorandum abangke nanglitum council, Karbi Anglong Autonomous Council sitame taxation implement nangji, nanglitum gazette ulai nangji. Athe bang Meghalaya state along ke abangke Khasi Council atum sitame lapusonsi taxation aphan abangke gov gazette chepepass lo. Lapot Karbi Anglong atum bang kre-isi ma kre-thom? Bang kre-thom a Bihari atum methang agari pen nangsi ha Bihar pen ladak an bisen aklem bang methang gari chevangsi Karbi Anglong nanglu chok. Kethe dak ma council atum ya. Taxation atum a department atum chelang peme non pusi batai batai pulo. Tame nelitum aphan rat lapen council atum ta bangsong atum ke ningje bompo, ningje ta bompo pusi matha. Sita nelitum ta theklor theklor, pinak chinilor chinilor ajoine si nelitum arni ke-ong pen pulo. Karbi Anglong along dokandaru kachoklem lapen business keklem atum aphan anta abangphu pangthek tu. Abangphu pangthek pensi peklem longnai pusi nelitum ta pulo. License aputhak, money lending aputhak, ajat a business keklem sitame latum valid documents dovek nangji. Without valid documents abangke nanglitum aphan business paklem li pedo si pedo longledet nai pu abangsi nelitum ajut ingkui pen dabilo. Sitame nelitum taxation department along keklem abangphu bangphi lapen haladak a secretary abang ta ano chidem le chidem delo ne klem ingtung ingtung te ni sitame pani sitame nelitum organization along lo je KATSSA hamphang asong klem abangphu atum Lumbajong a president atum amat chithur plutsi labangso alam arjulongsi alangtum ritarlip dunlo. Long ta longlo, bang ha Bihar pen methang agari chevansi dak pen business nangkeklem ladak. Pulo tangte ilitum Karbi Anglong a council ke lapu-an pen lo ma aron atang. Ha nohok pen vangpo, beha bepar nangklempo. La pharo isi hini, suri isi hini a tax endunpo. Lahelo ma? Nelitum kipu ke laphan kali. A Karbi Anglong aphan ta protect tha council pen, aron pen chidui tha pusi kipu. Lapusi isi anghap ason, nangkelut anghap kedoji aphan entry gate ason ta kepangthek meji aphan ke Inner Line Permit sitame order hangoi. Ilitum ta Sixth Schedule pu along ke ilitum ta implement unlo. Council ajakong dolo implement ji aphan. Lapen Assam Govt sitame non ke triple engine lo mati ho. Dak ta BJP lo, Assam along ta BJP lo, anta ha Central Govt ta BJP lo mati. Lahai aputhak si keklem nangji pulo. Rat a development, political development ta klem nangji. Hok lo, non BJP sorkar ahut ba council atum chepidukpiklo. Ta ladak pilo. Political development thangta ave. Lake economic development abangke alangtum implement lo. Economic ahin, tar mane poisa tangka ahin. Sitame det longri raikomji le pulo tangte political a development abangke akenangsot. Lapusi council ladak ke ketokpi an ta do, ilitum Sixth Schedule along abangke ajat lo sita Sixth Schedule along pensi non mat ke council ke chijabom. Sixth Schedule aron pensi non council tame jakong chepherang ponbomlo. Mane arju silet, arju silet de sita. Pini itum Sixth Schedule alam kaningje lake APHLC abe pu kali de. Athe lake constitution si ketok, si constitution a right abangsi itum kaningje itum. Lasi council atum sitame langnon. Trading license lapen ILP abangke prapjin pen alangtum deng nangpo. dengde le putangte labangke ilitum a-Karbi Anglong masi kevir-lo don atum. Labangso trading license, non labangso beha bepar nangklem Bihar, Rajasthan pen, bang ha Bengal pensi, anije hadak pensi vangplut agari chuvansi dak nangchojor nangcholak pulotangte ilitum ke chitherak nai mati la itum a-council he. Kopi pulo alangtum mathakrang ke. Lasi Karbi Anglong solangdo arat atum ke council along keklem, kethe keding atum aphan, haladak keklem, sakuri kachoklem atum aphan si cho-akhalo. Council jitu dak methang officially lapen Sixth Schedule ajakong chepherangsi Karbi Anglong methang havar hampat aphan lapen methang akhei aphan abangke nangpajokpo pusi ke-akhalo. Ladak alangtum aphansi cholangpronglo. Tangte alanglitum aphan ke non ke arnisi ke nelitum tame ningduk-olo. Alanglitum abangke aphi 1000 ne 2000 ne fine an mat luplot. Keluplot nangji angdeng kalilang mati. Alanglitum aphan konat pensi kevang, kopi akaron si kevang, kopi athe si kevang, konat si kedo, konat pen atum. Alanglitum biodata enlo ma council atum? Alanglitum aphan fine ta nangne, thang ta nangne, en ting ai ni ke council atum ta. Laso agari, labangso abangphu bang ko-an ma kedo, thang ta panohok do nangne, nangtum methang Bihar along chedamnon. Athe haladak, dak kedotang atum citizen, dak citizenship atum do. Lason dak thak a-Bihari ta, ladak kedotang atum do. Dak a-Marwari kedotang do. Dak a-Bengali atum do. Dak atum klembomlo. Apotsi lason aron re apotsi netum Karbi Anglong Sixth Schedule arlo ke lapuson nangtum ninghang ning pen vanglongle. Apotsi nangtum gari hormu choponra chedamnon pusi nangtum toiling. Toi ma toite ma non ke. Latum ke non ke business ajoine ladak nanglongpo, longle si ladak kehang ting ai nangne ti. Bang konat ne do-et ke non ta. Lasi council atum aphan itum sudak pen ke kepachinidun kangtung alamthe abangke lahelo. Lapen sonthom aphan abangke bang ko-an pura. Labangso hadak itum je non labangso Bihari atum kevang pen along vet nangkedosi, chiklo jonjon vet nangkedosi, latum abangke voter ID nangselamlaplo. Voter ID dolaplo. Karbi Anglong approve, Karbi Anglong citizen dengdetlo. Karbi Anglong Council la-anlo ma keman reng pu abangsi itum mathalo. Pi apotlo. Labangso abangke lang chari avedet ke. Ilitum ke ningkan 100 le dodam, ningkan 20 le dodam ta bang along ta nelitum ta kachongvir tanglo. Sita hadak itum labangso a-right masi longdun-un-e. Sita Karbi Anglong ke chiklo jonthom jonphli nangkedo pen nanglongpo. Lasi Karbi Anglong Council atum batai batai isi alam chak do. Nelitum pini ta phurthupo. CEM methang masi pulo, angbong along ke ruling go pen opposition atum chiphong idut ta do tahai. Je Karbi Anglong Autonomous Council a CEM abang pulo, je Manipur pen kevang, nangkebe nangkeche a Manipur dak pen kevang Kuki atum aphan itum dak dingklong pek thekthe. Apotsi itum prapjin pen plungvekpo. Alam plungvekpo pu keklem theklonglelang, rat along che theklonglelang. Alam ningje chot ma klemkledet. Lamchak dopik 2024 aningkan along. Lasi nelitum isi pen isi abang Karbi Anglong Autonomous Council atum rat aphan akechak alam voi abangke nelitum rat aphan pachini itum. Isi isi pen. Tame lata thidung kechaklo. Halaso ahut arvuk dut anlo. Ako non PGR, VGR sitame nelitum ningjedun ingtung. Kai nelitum chiyokdunde. Sita pining an nangleroklo mati, 2025 an nangleroklo mati jo. Lasi ihut isi lamklar kipi, CEM akehai masi kipu. PGR, VGR ke neta nening hanglo eviction ji aphan, lapen anut kaprek lake toi ta kalilo. Premson Bey atum a-KSA aphan ke ne hangsi, ne amatsi ketoilo, nangtum dharna dontha pu. Lake nangtum media atum along a-news pensi alangli lamklar kipi nelitum theklong. Pulotangte labangso PGR, VGR amei kai, amei ketu abang alanglilo mati. Karbi Anglong CEM amatlo. Pini na an tame je penang an atum areng ahu keso thunang ke. Pi apotlo te chi-othuthedet ke. Toive le pi apotlo alang chiklemkledet ke. Lasi lamchak chot kali. Arleng kethe atum ke isi chaklo, lamchak pi rat along lam ningjeji le putangte, ba chakji le pute rat atum ke isi kecho-akha do mati. Isi kecho-akha do apotsi alangtum chak peme nai. Pen ako klemkle ason labi pulo tangte chakchedet si keme. Charjudun abang si me. Sitame ning kethe do mati. Lasi Karbi Anglong along ke 2024 angbong achiklo abang tengnedetlo, alangli methang masi pulilo. Karbi Anglong police aphan bang ko-an lo ne Karbi Anglong police dopo pu. Karbi Anglong along police atum aphan pachesik toi aphan penang an atum ke riso ejang atum ke adap ke kap. Penang chepiduk atum ta dolo. Komantulo lake kepipo ke. Ningkan isi along 500, 600 ove kimi atum aphan, non kecharli ove kimi atum aphan voreng varsai piponji pu. Labangso lamchak ahormu abang atumi asonson ke. January 26, Republic Day asonson ke, alanglitum keklem kechun an, kepi an ahormu ke rat aphan ning arong pen nangtum than nangji pulo lahai si. Nelitum pu abang ke. Lasi non abang ke nelitum abang ke labangso sorkar along kedo pen nelitum than alangtum aphan akeheno longnam thai ave. Setame non apor alanglitum rat along abatai abatai ningje ke ningje daklo. Lasi government atum ningje dak aphi rat atum si nelitum si kachirok tok thekthe ma, karju thekthe ma, mante kabui klui ma, ko alam nang si non abang ke kaphere meme angdeng vangjuilo. Non abang ke nelitum trading license chiraikom nangji det longri methang Karbi Anglong tribal belt and blocks amokhai nelitum chepangtang nangji abang si nelitum chuningrilo. Setame non ke tribal masi kedoji ma ave ma UCC nang ke. Ante pini birta la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.